10 kuza aha 11, kuza aha 12, n'eya 13 n'eya 14. Nizongyera zooreka obuvunaanyizibwa bwa Paramenti eki eshemereire kukora. Eki eshemereire kukora omuri ebyo harimu budget appropriation ninga okushwijuma gavumenti ya budget ya gavumenti ninga embarira y'eihanga. Harimu na n'oku oversight eki turikweta okureebera ebi gavumenti ekozire. Nabwe niinyenda kutwara omugisha okukishoma gye obundi so that ngu kyetegyerezibwe gye. Section ya mwenda, section ya mwenda neegira ngu each accounting officer shall in consultation with relevant stakeholders prepare a budget framework paper and take in consideration of balanced development. Then ku okugumizamu egira ngu the minister shall with the approval of cabinet submit budget framework paper to parliament by 31st December. Parliament shall review and approve the budget. So ekyo nikimanyisa ki? Nikimanyisa ngu parliament tekukora budget. Omurimo gwayo n'okwakiira budget ei cabinet ekozire, ei minister ya presentinga mukagishwijuma. Then ku okugumizamu waaza aha section, section ya 12 neegira ngu parliament shall analyse policies and programs that affect the economy and the annual budget and where necessary make recommendations to the ministry on alternative approaches to the policy and program. Now, ekyo nikyoreka ngu omurimo gwa paramenti n'okushwijuma ninga kwanarayizinga ekekyengera ebi gavumenti erikugira ki, erikureeta eby'embaririra yaayo. Then egaruka egi act egaruka egiheereza obuvunaanyizibwa bw'okukora oversight ninga kureebereza ebintu bya para bya gavumenti ebi sente ba appropriatingire bikozire gye. Ahakuba ekyo kiri omu section 12, section ya 12 part ya kabiri neegira ngu parliament shall ensure that public resources are held and utilised in a transparent, accountable, efficient, effective and sustainable manner. And in accordance with the Charter of Fiscal Responsibility and Budget Framework. So basically emirimo ya parliament n'egyo, eky'okubanza n'okukora ebiragiro, ekyakabiri n'okushwijuma budget y'eihanga, ekyakashatu n'okukora oversight ninga ku, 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 kureebuuza. Kandi ekyakana eki barikweta representation ekyo nikikora ahari byona. Ahabw'okuba ekikora ahari byona nikigira ngu waaba nooreebuuza bajeti y'eihanga, nooshwijuma bajeti y'eihanga, nooba noojwekyera constituency ei wayemerereire. So nooba noorepresentinga. Ku orikuba nookora amateeka, oba noorepresentinga bariya abu waizire ki? Abaakutumire. Ku orikuba nookora oversight nainga nooreebuuza. Nooba noojwekyera abandi. So basically emirimo ya paramenti n'egyo ena. Legislation ninga okukora amateeka, oversight, kureebuuza, okushwijuma bajeti.